23, 75 cinna Zo minam ni a dawn thei dingin hun hoih hun pha le Zomite minam khat a hong bawl i biak Pasian in minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Amen. A pai a mel uh, khuanu khuapate na hi zongin, Dumas pan ahi zongin, nungak tangvalte, naupangte a kipanin ah, tuni a pai khempeuh tungah zong nakpi takin ah kei mimal in lungdam hong ko ing. Tuni pen minam dangte ni hi loin ah, nang le kei ni ahih manin angtang a lungdam a i kipah ding ni hi ci-in ah thu masa in hong gen nuam ing. Tua ciangin tuni pen kei cing lo pen, tak lo pen in ah, upate in ah deihsakna tawh ci ding a hong hawh tak ciangin ah, lam khat panin ka lungdam mahmah, lam khat panin ka ngaihsut ciangin hih pen tangthu maimai kisut ding, kigen ding hi lo a, minam khat i piankhiatna tangthu hi mawk ahih teh, genkhial mawk leng ci-in ah ka lungsim a patau mahmah. Tua ahih manin ah hong genkhial khak leh zong hih pen keima i pianma tangthu ahih manin ah tua zong ngaihdam bawm ah nong khiatsak un ci-in ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin hihte pen i pu i pate tangthu ahih manin ah tuni in amau a vaihawm a gel khempeuhte pen tu laitakin ei tawh hong kihel khawm thei lo ahih manin tuni in hih tangthu hong phuankhia hong makai i pu i pate hih mun panin ah zahtakna ka pia masa hi. Zomi Nam Ni hong piankhiatna i gen ding tak ciangin ah, ama i hong piankhiatna cih lian bek gen theih pah hi lo in ah, a nung zong gen kul in, a mai zong tawm khat zong ah i gen kul ahih manin ah, cima takin gen siamna nei het lo ding ka hih manin ah, a ngaihdan dong na siam un la, tua ciangin ah, a tom thei pen dingin ah kong lak hi in ah, nong hoih tak na na ngaihsak ung cih gen nuam ing. In Zomite pen mah bang nidang in ah i pu i pate pen Ciimnuai a na tun un ah, AD 1300 a cihna zong om in, 1400 cihna a na kiciaptehna zong om hi. Tua ahih manin amau pen nidang in kuamah khua sungah na om lo in, amau le amau a na ki-uk minamte, minam i hih manin ah, ei le ei a na ki-ukte hi hang ci-in ah thu masa in ah gen nuam ing. Tua ahih manin hunte pai toto in ah 1822 le panin ah 1826 ciangin ah Mangkangte in ah Kawlgam hong sim in ah, 1826 ciangin ah Khamtung gam hong kek in ah, Paletwa ah zum khat hong hong uh hi. Tua panin 1852 panin ah 1853 hong sim leuleu uh a, 1885 kum ciangin ah Kawlgam zanglei teng hong lak in leuleu uh hi. Tua panin Mangkangte Khamtung gam saklam teng zong hong sim to leuleu ding ci-in ah hong gen tak uh ciangin ah, Khamtung panin ah i pu i pate in ah na hanciam uh in ah, Pu Khua Cin a kici in a makai in ah, Pu Kam Hau gam panin ah mi 400 na kikai kawmin, Pu Sukte gam panin ah mi 300 na makai in ah, Pu Siakte gam panin ah mi 300 mah in ah, tua amau 1000 in ah tulsuk panin ah na na do uh a. Tua panin a na do uh hangin i vanzat le i vanzat hiam le thaute kikhai lo mahmah ahih manin i pu i pate na do zo lo in ah, tua panin ah na na nungkik uh hi. Zogam khungnung pen ahi Tonzang khua pen 1891 in ah, February 22 ni in ah hong sim in ah, Mangkangte khutnuai ah i tun ni, Zomite Mangkangte khutnuai ah i tun ni hi ci-in ah tua ni zong thei dingin ah kipulak to hi hang. Tua banah 1892 kum in ah Khamtung teng hong lak khin uh a, 1896 ciangin ah Khamtung teng ukna in ah Chin Hills Reparation Act ci-in ah hong gelhkhia uh hi. Tua panin 1936 kum ciangin ah India le Kawlgam hong khen uh a, Kawlgam phel nih hong suah in ah India lamah pawlkhat i sanggamte hong om in, tua pen bang mun tengah hong om hiam cih leh Mizo State tawh Manipur State le Assam State, tua tengah i unaute zong om hi. Ahi zongin hih bangin ah i hong khen uh hangin ah ei minam ah kikhen cih bang hi zenzen lo in ah, i omna leitang i gam ding hong khenna hangin ah tua i omna kibang lo bek hi ci-in ah tua gen nuam hi hang. Tua panin hih bangin ah Kawlgam Mangkangte hong lak tak ciangin ah Pu Cawng San in ah, Japan-te na na pawi kik in ah, Mangkangte khut sung pan a suahtakna i ngah nading ci-in a Japan-te a na kawi a. Tua panin Japan-te na kawi tak ciang Japan-te zong suahtakna hong pia ding ci na kamciam hi napi, Japan-te zong a khem napi na hi na. Tuate Pu Cawng San in bang na ci hiam cih leh, sahang kihta in a, dawi pungpui bel le sahang sang in a na suksia zaw hi ci-in a, tua panin a Japan-te kiang pan na kihem thei kik in a, Mangkangte na pawl hawl kik in, tua panin a Japan-te na na hawl thei kik uh hi ci-in a tua gen nuam hi hang. Tua teng kawmkal panin Pu Cawng San in a suahtakna i ngah theih nadingin a hong vaihawm kik in a, England gam ah vuanzi pa English kiangah va ngen in a, a va gen tak ciangin a, khamtung mi teng tawh suahtakna na ngah theih nading un a, a kibangin na thukimna uh om tak ciangin a hong pai un ci-in a, a na gen tak ciangin a, Pu Cawng San hong ciah kik in, tua panin a, a khatveina Kawlgam bup ah sia na hi zongin Kachin, ei Chin Zomite zongin a, Phenlong khawmpi, Phenlong ah a khatveina, Sian gam Phenlong khua ah a khatveina khawmpi hong sam hi. 1946 March kha in a hong sam in, tua panin Phenlong thu kikupna ei khamtung Zomi sung panin a, a na kah, Tedim panin a Pu Kum Za Mang na kah in a, Khalkha panin a Pu Kiau Mang le Falam panin a Pu Lun Mungte khamtung panin a, Phenlong a thu kikupna na na kah uh hi. Ahi zongin tua sungah ni 6 tang cing bang thu kikupna na neih uh hangin a, khensatna thukimna na na ngah zo lo uh hi. Tua teng tawh hong kileh kik uh in a, a nih veina Pu Cawng San khat hong sam kik in a, 1947 February kha ni 7 ni panin a 12 ni ciang na nei uh a, tua tengah Pu Kum Za Mang pen amah dam lo ahih manin a hong pai thei loin tua tangin a Pu Thawng Za Phu hong pai in a, Pu Kiau Mang le Pu Lun Mungte tawh Phenlong ah thukimna letmat tua tungin a hong nei uh in, tua tengah Phenlong Agreement ci-in a hong piangkhia hi. Hih Phenlong thukimna ah Kawl mite na bang thukimna na nei uh hiam cih leh, Kawl mite in pek khat a ngah leh khamtung mite in zong pek khat ngah ding ci-in a thukimna na nei bek tham loin, khamtung, hiah hong paikhawm tengin zong, President a upa pen kilaih, a lehcian a kilaih in a nei ding hi hang ci-in a thukimna na na bawl uh hi. Tua thukimna na bawl tak uh ciangin a khatna, Saw Sui Thai a ci Siante in a kum 4 hong uk nang hi. A nihna Doctor Pa U a kici tua in a kum 5 hong uk manin, a thumna Man Min Mawng Min a kici Kayin tua in a kum 5 hong uk in a, a lina Samaduwa Simwa Nawng a kici Kachinte hi in a, aman hong uk man lo in amah uk ding in a hong kipat laitakin a 1962 kum March kha ahih manin, ni hun in a aana hong teng tawh hong kituak in a, Kachinte le ei khamtung Zomite in a hih panmun pen a ngah man lo, a zang man lo hi hang. Tua ahih manin i pu i pate in a, i makaite in a, Phenlong sa cho ci-a na gengen uh tua federal pen tu dong a kingah zo nai lo hi ci-a a na gengen uh a na hanciam uh hi ci.